Ibe tingchua ilung ta pen mena na mai gu mara sam news kadai rein sa zeme ko na pumangai dale. Zinai ka pai ke ze cricket sumai ke drug controller general of India na sa ze India ka na covid vaccine tlo pe Covaxil kai rolu ze mak chi me na apo de ge pe gai za tral te ga rang phe ga ne le ze disease ya na sa le. Drugs Controller General of India na saza apo COVID vaccine kana Covaxil kaya rolu ze mak chimene pira zai zemenata ya kaplira clinical trial tera Vellore Christian Medical College ne tegulei za salei Arunachal gu Governor Brigadier BD Mastrado ka pai ke zikr damai ke additional charge of Mizoram gu Governor tukle rahang Rashtrapati Bhavan ne hetpet kaidale Governor Brigadier BD Mistrana zinai ka pai ke zikr ket mai ke Mizoram Aizol ga wangza Raj Bhavan ge additional charge of Governor Mizoram gu Governor Sakite zepadam lugai dele Zai Ganga Prasad Sikkim gu Governor do Manipur gu Governor additional charge seklur hang Rashtrapati Bhavan hepet kai dele Manipur gu Governor Dr. Nachmal A. Heptulal Pugutena namai ka pai ke zingkai tingkum changna jang kai ket ka loidu dele za sale Ganga Prasad Sikkim gu Governor na namai Delhi gena Limbagri Air Asia gena Infal International Airport ting chop kunta cricket hi ge wanglu za Raj Bhavan ge Governor gu padamlu betuz sakite gu le za sale Pai ke zikr dammai ge Dimasa National Liberation Army na saza ka pai ke zikr ma dai mai ge na choose ka pai ke zikr ming India Independent Day 15 August mai changba Assam district ming ge ma ka ta lai ne thingulei za sale Aime district mingeuzi Karbi Anglong Dima Haso Satsar Hailakandi zai Karimjanga district ke malai ne thingulei za Dimaso National Liberation Army na sale aiza government da independent nation anui nagama gum zakdei ki za Hindrimbam registered paylo ze ki ko delei za sale Zinai ka pai ke zikr ke tingi Himachal Pradesh ki North district ke Rekon Pio Simla National Highway mingeu ke mekidi mekuse mina hangkrewa sai di le zai mina ki ma minam ni ze pe ze lari le za sale Kinor District Administration gu official report sai suiza gri poine ka chum zai tragri eket ka ngau dele kana Hex RTC Himachal Road Transport Corporation bus gri mina hangadai si medu pungba gri zai Bolero SUV kau pungai ni zai pabamchi mak se pe lari le za ka chewle Do Tibetan Border Police team ka nana pabam ka chambe ingeu kira me zai hakora mege pe za la le za sale Noble Prime Minister Narendra Modi na saza Himachal Pradesh jinai megina chadi milai na hanga rangkang lakna ex gracia Prime Minister National Relief Fund ne panui ki mahang peigulei zai kazam ko mahang leina rangkang te changringe peigulei za sale Himachal Pradesh government na kapai ke zikr dammai ge saza chogu me Himachal Pradesh tourist spot pabamgo ibe pirata ramalai na kapai ke zikr ku chum rimai ge choose COVID-19 negative certificate RT-PCR gu te 72 hours ze langsum zai rapid antigen gu te ze lang kenagu makchai COVID-19 vaccination certificate dose kana kabloi levugu certificate tele maka gyura pheta dele is sale is the dammai tingi ge Himachal Pradesh Chief Secretary Ram Suhab Singh ne hepet kaidale palam ane namai hatsai kaklung ge Himachal Pradesh ke COVID-19 case to hang bambi de ge jaka chewle Zinai ka pai ke zikr ket sumai home ministry na saze North East India longe Mizoram na Manipur na drug overdose death rehote mak rabe tun zoni begene saidi me tu ze kilang le za sale Home Ministry na saza Mizoram na tingkum chang na za cruise na gana tingkum chang na za cruise ku report sai suiza drug overdose rehote mak rabe tun zoni begene minor rex na za kerre asai di le za sale Zai Manipur na tingkum chang na za cruise na ge minna hang kru ma dai apo drug overdose na chai di le zai tingkum chang na za cruise te set ke minna hang kai ke zai tingkum chang na za cruise ku ge minna hang kai ma dai plale na chakai ze minna hang ring ku drug overdose case na chai di le za sale Ministry of Home Affairs gu report sai suiza tingkum chang na za cruise na gana tingkum chang na za cruise ku North East ke drug overdose case na chai di me Sikkim gina minna hang te set Tripura gina minna hang ngeu Meghalaya gina minna hang chum Nagaland gina minna hang chum zai Assam na Arunachal Pradesh gina zero case aketu gale za sale Union Health Ministry gu report sai suize India ga COVID-19 rar jinai positive test pe me mino changhim remingye za hai chum jering gu chum do positive test pe le za sale Zai COVID kan robagina idai di me recovery jinai to ze mina chang dai ze kru gu chumma irai di le zai na ka to ze India lunga COVID kan robagina idai di me plan to ze kro ku chum za lak Russia irai de le ze kchele
Union Health and Family Welfare's National Vaccination Drive report sai suize COVID vaccine ro kapkai lo meters zemena kro ringyo ko nomdu kapkan leize salei Manipur State Health Department gu report sai suize jinai ka pai ke je cricket mage Manipur COVID case ka chibe test report pe mina hasro mo positive test report leizai mina hangkrewa chai di leize salei Tai COVID kan robing na ida di imagine to is a high snazan kai ku chuma ida di lei na ka to is Manipur ga recoveries COVID rarit kina ida di me sangres squeezes naza hama dazer squeezes kui me ida di lei je ka chewlei Bakanabe to is a day period kan thoben sa sporting news mara some news ne zeme ku na pumwangai de lei Argentina forward Lionel Messi Barcelona getting kumka ket thogai lubachang jinai ka pai ke je cricket mage Paris Saint-Germain getting kumka nahang contract sign te gaide lei Lionel Messi ne jinai ka pai ke je cricket mage Twitter ke tweet goi je Paris Saint-Germain gen thorangu rai lo je pasui lei je ka chevlei ai gina na mai gu mara sam news ka loi gaide lei pi guys ang kinga ni malai ndu to de lei